די פרשה שטייט די מלך ישראל, שטייט פארשידענע rules וויאזוי די אידישע קעניג דארף זיך אויפפירן, דער פסוק זאגט לבלתי רום לבבו מאחיו, ער זאל זיך נישט גרויס האלטן פון זיינע ברודערס, ולבלתי סור מן המצוה ימין ושמאל, ער זאל זיך נישט אוועקדרייען פון א מצוה רעכטס אדער לינקס. דא זעהן מיר די עיקר נסיון פון די קעניג וואס די תורה ווארענט אן, be very careful זאלסט נישט נכשל ווערן אין די נעץ פון גאווה, ס'איז די עיקר עבודה פון א קעניג זיך צו האלטן ביי ענווה. און בפשטות ידיע איך די מאמר חזל אז ווי מיאוס גאווה איז, ס'איז similar צו עבודה זרה, כל המתגאה איז פשוט פארשטייט מען עס איז ער דינט אנדערע אינטערעסן, אויב אזוי ער איז נישט busy מיט די אייבערשטער, פון גאווה דינט ער אנדערע מענטשן איז ממש דומה צו עבודה זרה, און ס'איז א גרויסע קעניג בפרט א גרויסע סכנה בפרט פאר א קעניג זאל נישט נכשל ווערן אין דעם. זאגט דער חתם סופר ס'איז מרומז דא אין פסוק, די פסוק זאגט לבלתי סור מן המצוה ימין ושמאל, לאמיר קוקן אויף די ווארט מצוה, וועלכע איז אויף די רעכטע זייט? וועלכע אות איז אויף די רעכטע זייט? די מ'. וועלכע אות איז אויף די לינקע זייט? די ה'. מו, מנחנו מו, די מידת הענווה. זאגט ער, די מידת הענווה איז די מידה וואס דער קעניג דארף זיך באארבעטן און זיין extra careful ער זאל נישט נכשל ווערן. On that note, thank you for listening, have a wonderful evening.